12 krundiste ja sellega nõudnud nii seda praegu. Ma tahan panna seda välistes murjakatseti. Tere õhtust, ma olen vägagi arvestanud sellega, et programm on palju juba ära öelnud ja et aeg on hiline ja ma kindlasti ei täida kogu mulle lubatud aega, aga ma väikese ülevaate teile ikkagi tahaksin. Et ma tahtsin väga tänada ka Irjat, aga ta on hetkel välja läinud, sest tegelikult mina saingi teda tundma seoses selle Ihaste T18 probleemiga. Ja tänan Marist, kes mind Irjaga kokku viis ja Kalev Sepp on juba meid toetanud, et tegelikult ega meil ei olegi seal väga kellegi peale loota. Et see ongi nagu minu ettekande suur osa. Et tegelikult see ongi nagu minu ettekande üks kõige suuremaid järeldusi, et kui arendaja suutis teha niisuguse juriidiliselt korrektse skeemi. Et kui ta suutis teha niisuguse skeemi, et siis praegu ei peata teda isegi kohus enam mitte. Ja olen ma siis Ihaste elanik 20 aastat ja kui seda tausta avada, siis enne ma olin Annelinna elanik. Ja sealt Mõisavahe tänava lõpust ja ma sain oma naabritega ka seal Ihaste metsas tuttavaks, sest linnas inimesed ei suhtle omavahel. Ja kuidagi siis, kui me 20 aastat tagasi otsisime uut elukohta, et siis see Ihaste tundus nagu niisugune kõige sõbralikum siin nüüd. Inimesed pakkusid mulle, et kui ma täna teen ettekannet, et kõigil oli ilusaid pilte sellest gaasikust ja minul oli neid ka. Ja ma olin pikka aega koeraomanik ja koeraomanikuna me tõesti oleme selle metsa ja selle ümbruse väga põhjalikult läbi käinud, nii et me tõesti tunnemegi küllalt hästi neid taimi ja need inimesed, kes siin ridamajades elavad, nende hulgas on väga palju bioloogia haridusega inimesi, nii et see on kuidagi see meie võitlus on olnud mitte nii, nagu seda vahel Postimehes on kajastatud, et ärge ehitage meie kõrvale, vaid see on tõesti olnud võitlus selle metsa allesjätmise eest ja Anneli Palo siin oletas, et seal võiks olla palju laululinde. Mina olen Eesti ornitoloogia ühingu liige ka. Ma tõsi küll olen väga hobiornitoloog, et ma ei ole väga hea lindude tundja, aga selles metsas on linde nii arvuliselt kui liigiliselt olnud niivõrd palju, et ma ei ole kuskil mujal neid nii palju kuulnud. See on päris tõsine aus hinnang sellele. Ja nüüd siis, kui see ajalugu hakkas seal 2003-ndast, kus kuidagi ei õnnestunud siia seda planeeringut, detailplaneeringut, ma mõtlen kehtestada, siis uus omanik, kes ostis selle aasta aprillis selle 22 hektarit metsa, hakkas seda Tartu linnas majandama, nii nagu majandatakse metsa, ükskõik kus. Et seda tehakse nüüd metsaseaduse järgi. Ja kõlas siit läbi, et ma olen arst, ma olen teinud endale selgeks metsaseaduse, planeerimisseaduse, looduskaitseseaduse ja viimasel nädalal pidin ma minema Elektrilevi seaduste juurde, sellepärast, et nüüd toimus siis elektriliini all arendaja juhendamisel raadamine, nii et elektriliini alla tehti must maa. Seda ei ole kunagi varem tehtud. Nii, aga siin algas siis raietöö niimoodi, et Postimehes oli artikkel, see oli 4. august ja samal päeval oli siis pilt juba selline, mis siin näha on. Ja küll me siis helistasime linnavalitsusse ja Keskkonnaametisse. Keskkonnaamet ütles, raieluba on taotletud, kõik on korras, raieload on välja antud, lageraie üle 10 hektari ühes paiknemises, aga kuna nagu seletad, neid annab välja arvuti ja arvuti ei näe, kuhu ta neid lubasid välja annab, siis kõik on korras. Ja elanikud kogunesid seal metsa ääres ja siis oli juba ka Irja meie hulgas. Ja lõpuks ei jäänudki muud meil siis üle, kui me pöördusime 4 elaniku kohtusse ja me oleme praeguseks olnud sunnitud endale ka advokaadi palkama. Ühel päeval küsis isegi meie advokaat, et miks just teie 4? Ja me keegi ei ole kohtuga kokku puutunud, meil 2 päeva saeti seda metsa lihtsalt sellepärast, et isegi meile nõu andnud jurist ei saanud aru sellest, et kui kaebajaid on 4 ühes asjas,
siis tuleb riigilõivu 15 € maksta 4 korda ja mitte 1 kord. 2 päeva raie käis, kuni me suutsime sellega, kuni kohus andis tagasisidet ja siis võeti asi halduskohtus menetlusse. Ja me olime hetkeks nagu päris õnnelikud, kuigi me päris täpselt ei teadnud ka, et kui kaua ja kuidas see kohtumäärus meid kaitseb. Need kased siin on just nimelt nende silla seal, Ihaste sillapoolses otsas, need saeti selle kohtumääruse ajal, kui see raieõiguse ostnud firma oma tehnikaga ära läks ja siis tulid nad saega ja saagisid ära need kased selleks, et siia tehti tee. Ja kui Tartu linna käest küsisime, et kuidas siis nii, et metsaalale on tee tehtud, siis sain ma mitu nädalat hiljem Reno Laidre allkirjaga kirja, kus mulle seletati, kus on T2 ja T3 ja ma tunnistan, ma siiamaani ei ole sellesse süvenenud, mul on küll doktorikraad, aga seda kirja ma lugeda ei suutnud. Nii et nii on see asjaajamine meil käinud ja siis see plakat, mille ma võtsin võib-olla Irja algul ei saanud mu tagamõttest aru, et ma tahtsin seda endale võtta pealkirjaks. Selline plakat oli siis 2 nädalat tagasi ühel reede õhtupoolikul minu aiapärava vastas üle tee ja kui ma seda lugesin, siis mina hakkasin naerma. Ma mõtlesin, et see inimene naeruvääristab iseennast. Ja ma ei lugenud sellest, see on semiootika, et kuidas inimesed sama sõnumit mõistavad, sest tõesti väga paljud mõtlesid nagu Irja, et see on solvamine tervele looduskaitsele ja kõigile Ihaste elanikele. Nii mõtlesid väga paljud, aga mina mõtlesin, et see inimene on ise rumal ja me läksime nädalavahetuseks linnast ära ja kui me pühapäeva õhtul tulime, siis plakatit ei olnud. Ja ma ütlesin oma abikaasale, et keegi vist on arendajale mõistuse pähe pannud. No selgus, et nii see ei olnud, järgmisel päeval oli Postimees otsimiskuulutus. Nii, aga mis siis praegu toimub, et mul oli see ettekanne tehtud niimoodi enam-vähem akadeemilises vormis valmis, aga emotsioonid läksid jälle üle pea esmaspäeval, kui selgus, et nüüd on siis hakatud raadama kõige jõuga seda, mis oli seni seal siis saetud, et nüüd võetakse pinnast, võetakse kännud, ehk et metsa taastamine ei oleks enam võimalik ja ilmselt järgmisena, kusjuures see on kõik kohtumääruse ajal toimunud ja selleks neil mingisugust luba ei olnud. Ja siis läks tükk aega, kuni õnnestus Keskkonnaameti Tartu büroole selgeks teha, mis seal toimub ja et see on metsaseaduses eraldi punkt ja selleks luba ei ole, 2 päeva töö käis. Nii et see kokkuvõttes on olnud nagu niisugune emotsionaalselt ka väga pingeline, et näete, mis sellest metsast siis nüüd on saanud, need on õhtuhämaruses tehtud pildid, võib-olla mitte väga kontrastsed suurendatuna, aga niimoodi on ja tegelikult ei ole algusest peale olnud ju kuskile pöörduda. Ja kui see kohtumäärus tuli 13. augustil, siis tegelikult ei ole mingit mehhanismi, kes nendele raiujatele seda teatab. Et kuna see raiet teostanud firma oli Võrust ja nad panid esimesel päeval sildid üles oma nime ja telefoninumbriga ja mul oli see salvestatud ja ma olin nendega suhelnud juba enne, siis ma lihtsalt helistasin ja ütlesin, teate, nüüd on kohtumäärus ja nüüd ei tohi raiuda ja nad panid selle harvesteri seal seisma. Aga ütleme, arendajad see nagu väga ei seganud, aga ma juhin tähelepanu sellele, et ei ole mingit mehhanismi, kuidas see kohtumäärus tegelikult pidi jõudma selle töö tegijani. Nii, ja nüüd eile, kui ma olin tööl, siis üks naabruskonna inimene saatis mulle koledad videod ka, neil on hääl ka peal, see oli väga lähedalt filmitud, nüüd siis ilmus see eramaa plakat, aga nüüd ta on siis taevastes kõrgustes, et ma ei tea, kas see sama plakat on üles leitud või kus ta tuli, et nüüd ta on siis kõrgele sinna puude vahele kinnitatud ja tuletab meile meelde, et miks mina selle üle ironiseerin. Kui need taimed oleksid nii lihtsalt paljundatavad, ma ostan neid Tartu turust või Prisma supermarketist ja ma saan neid paljundada, nende haruldus on ju see, et neid ei saa ja ütleme nii, nagu rääkis siin Anneli Palo või Hans Aru, et tegelikult see ei ole 1 või 2 taime kaitsmine, vaid see on inimeste elukeskkonna kaitsmine, et kui 2004 me saime peaaegu 800 allkirja, viisime linnavalitsusse selle planeeringu vastu, siis kui see COVID-i aeg oli
see esimene 2020, kui kõik olid kohkunud ja siis oli see Metsavahe Annelinna inimesi täis, sest linna poole ei käinud bussid ka. No seal käib muidu ka palju rahvast, aga siis oli nagu eriti palju seda rahvast ja me mõtlesime, et näe, nüüd pole allkirju tarvis, et võiks ju koguda, aga inimesed ei julgenud üksteisele ligi tulla, nad ei oleks võõrast pastapliiatsit vastu võtnud, et see oli see COVID-i algus, kui seal oli seda rahvast nii palju. Ja siia ma võtsin ühe tsitaadi väga värskest hilisest Õhtulehest, mul on tööl nüüd kombikontor ja kombikontoris, kus kõik arstid on pandud ritta, et seda privaatsust on üsna väheks jäänud, on üks kolleeg, kes tuleb Õhtulehte, kellel on see täismahus ostetud ja näete, et siin võiks need paksuskirjad ära kasutada täpselt samamoodi, ükskõik kas meie sanatooriumi arenduse kohta või ihaste arenduse kohta, et tegelikult lihtsalt julmalt sõidetakse üle, ütleksin ma selle kohta. Ja see oli praegu Tallinnas selle lammutamise kohta. Tanel Veenre, kes elab siis selle lammutatava maja lähedal ja tõepoolest, et ka minust on saanud, ma ei ole vist terves oma elus nii palju kirju ametiasutustel kindlasti ei ole. No, ma olen Eestis võidelnud geriaatria taastamise eest, suhelnud palju Sotsiaalministeeriumiga, Haiglate Liiduga, mul on üsna palju rahvusvahelisi ametlikke kontakte, aga niimoodi ametiasutustel ei ole ma nii palju kirju saanud, kohe päris kindlasti. Ja ongi nii, et ühelt poolt seadusi ei järgita, sest praegu kohtumääruse ajal kogu aeg käib tegevus edasi ja ega nad eriti ei paista midagi kartvat, rahatrahvid on maksimaalsed, mis seal teha saab ja väga paljud asjad on üldse reguleerimata. Keegi teagi, kuidas peaks olema, on defineerimata näiteks metsaseaduses on öeldud, et raie on see, kui neid puid raiutakse, kui neid järgatakse, mis tähendab parajasse pikkusse lõigatakse, neid koondatakse, aga materjali väljavedu mitte kuskil ei kajastu. Kas see on metsategevus või ei ole, keegi ei oska seda ütelda. Ja no nii edasi, et samasugused augud on igal pool ja siis see tõesti täiuslik, juriidiliselt korrektne niisugune skeem, mis meil on seal tehtud, et ei ole, meil on seal 26 eraldist on selle 22 hektari peal, nii et mitte keegi tegelikult ei saa aru, kas raiutakse seda piirkonda, kus raieluba on või seda, kus seda ei ole ja raiuti kõigepealt kased, seal on ka lepikud, Anneli Palo väga ilusti tegi selle inventuuri, see lepik on määratud alles jääma ja täna tulid nad sealt Pallase puiestee poolt, see oli see ilus pilt, mida ma teile näitasin, suured kased Tänamäe ääres ja hakkasid saagima alusmetsa ja teatasid Keskkonnaametile, et keegi elanikest on teatanud, et neil on hirm, et need puud hakkavad nüüd murduma ja nad hakkavad võtma ka ohtlikke puid. Selle peale helistasin mina täna linnapeale ja kui ma enne väljas käisin, linnapea helistas mulle tagasi ja teatas, et nüüd see on keelatud, aga nad hakkasid nüüd kraave puhastama. Nii, et noh, nii on see käinud ja siis ma võtsin paar Tartu linnavolikogusse kandideerijat, et kui te vaatate neid programme, et vaadake neid ja hääletage nende poolt, kes võiksid olla looduse säästmise poolt ja et me ihastes oleme loomas ihaste looduspargi seltsingut, sest seal samas kõrval on Tartu tammik. Ja seal Tartu tammikus nüüd just vist vähem kui kuu aega tagasi äkki ilmusid ka ekskavaatorid ja hakati midagi tegema, midagi eriti seletatud ei olnud. Sinna pandi valgustust ja rajati teid ja ütleme, et ei ole enam jõudu iga sammu valvata, aga eriti säästlikud nad nende puude suhtes küll ei olnud. Kes selle projekti tegi, ei tea, oleks võinud need teed ikkagi puu juurtest veidigi kaugemalt läbi või mööda juhtida, aga seal kaevati nende aukodanike tammede üsna külje all, et tegelikult oleks vaja ka see võtta maastikukaitsealaks ja me niimoodi linnakodanikena loodame, et Eesti Looduskaitse Selts meid ka selles toetab. Ja see ongi minu viimane slaid, et see on märk sellest, millest me pole väga palju rääkinud, et see on liigniiske ala
kui meie sinna kolisime, siis no seal on tõesti inimesed, kes armastavad loodust, sest me läksime sinna, seal oli asfalteerimata tänav. Seal olid poriloigud aastal 2000, aga see ei olnud meie jaoks primaarne. Et me läksime sinna sellepärast, et sinna elama minna, see meie maja taga. Ma elan Ridamajas. See Ridamaja taga, kui vähegi rohkem sajab vihma, siis seal uputab. Meie elamisse konkreetselt ei ole vesi tunginud, aga väga paljudel teistel on. Ja kui nüüd seal kõrval see kasemets täidetakse ja asfalteeritakse, siis võib arvata, et igaühe elamisse tuleb see vesi. Selleks on väga tõsised kahtlused. Et see on praegu tavalise vihma järel, minu lapselaps uurib seal loodust, aga täpselt niimoodi see on, kõik need kuivenduskraavid on selle tee-ehitusega suletud, seal enam ühtegi truupi ei ole, see vesi kuskile ära ei lähe ja kui nüüd teiselt poolt tõstetakse, siis meie oleme uppumisele määratud, aga seda me isegi ei ole prioritiseerinud. Me rohkem tahaks seda metsa säästa metsana. See oligi kõik minu sõnum. Aitäh! Midagi toimub ja küsimusi, sõnavõtte selle teemal. Miks teil? Kõik on ühtemoodi õnnetud, meid oli ju seal ka, ütleme, me saime 2 päevaga keskkonnaministrile ja siis Jaak Aabile, kes on Rahandusministeeriumi minister, saime kogutud 41 allkirja, mis olid ilusti veebis kinnitatud allkirjad. See oli üldplaneeringu vastu, sellepärast, et Reno Laitre abilinnapea käis 30. augustil, kui Keskkonnaamet seal korraldas ühe kohtumise, kus oli päris palju elanikke koos ja ütles, et teate, linn võiks teile vastu tulla küll, aga üldplaneeringut ju muuta ei ole võimalik. See on üldplaneeringus. Seda ei ole võimalik muuta. Nii meie siis 2 päeva, mina tegin seda töö kõrvalt ja see oli üsna kole tegemine, kogusime allkirjad, saatsime ministritele. Ja nüüd kirjutab Reno Laitre, see oli vist 29. september, kirjutab Ihaste seltsile. Ei, no pole probleemi, üldplaneeringut saab ju detailplaneeringuga muuta. Ja see on mustvalgel. Üldplaneeringut saab ju detailplaneeringuga muuta. Ise olite lollid. Kõik. Ja detailplaneeringut muidugi ei ole praegu mitte mingi. Kas on veel sõnavõtt, veel vaba mikrofon tuleb? Et oleme jõud viimase esitluse juurde, et